Endo ninta abu Korangi nirbachon mondoli konta gonti chi abu leka chalu kene, endo na esu air rege chingen abu BJP pe kore abu Padma Charan Haipuru saheb takin mena kene. Endo ninta re hagam isu ko abu somorthok ko chi abu aya mane party chi abu mane enparen ho ko mena kowa. Endo ako ta akowa sibil jagar ko bai me chilike. Endo gomke johar ge. ᱦᱮᱸ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ Abu nutum unurum ko do kontan? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱤᱵᱚ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫᱽ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱜᱽᱫᱚᱯᱷᱟ, ᱴᱷᱟᱠᱨᱩᱢᱰᱟ ᱵᱞᱚᱠ ᱮ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Endo chilike ninta ria mahal ko na chilike ben chirgel tana, okoy air mane inka bu chirgel tana net madhyam te saben air par do abu BJP ne. Endo aben chilike ben udu tana? Esu ras geling adaya tana, ondo esu bugin geling adaya tana, china mente si, nen jaga re esu borso sason keda Congress, en chanap te sason keda BJD 25 borso, en chanap te tising pura swado ria mitha ria le chaka keda, tising esu ras te, esu dular te, esu mane mamarang ge adao tana chi alia jati bondhu Padma Charan Haiburu 60 mane tising 62,000 vote nam kete ayar pare mena kiye, ondo auri lika chaba, ondo chimin riking ayar ka da dayo tana, esu ras ge da tana, esu mane dudhar performance mane re ka. Aben chimin mane tina chimin pure bodol huju kana chika huju. Sar tege tising jo je ale ten taikina nimin pure vote re ale man ko ayar pa mente. Kintu Padma dada tikin akin ho ko sukuet kine ko. Jehetu imin pure mane ras ate imin pure vote ko emaiye. Ale man ko nale uru itne ras nen area chilke ondo na thik ba kana mente ale man ko le uru untene. Acha, acha, enlo to ondo ondo kono tain tene endo abu hoyto gapa din re mena akin te eten. Endo chikan chikana chetan re abu asaya akin te eten mente ako nang development chetan re? Akin development abu ho jat